Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv, ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws txhua leej txhua tus. Kuv zoo siab uas hnub no kuv tseem tau rov qab los ntsib nej ib tsoom noog sawv daws. Zaj uas hnub no kuv yuav muab coj los piav rau peb sawv daws tau noog, mas nws hais txog ntawm peb Hmoob ib qho keeb kwm uas los txog niaj hnub nim no peb Hmoob haj tseem coj. Nyob rau tej lub teb lub chaw, tej zaum nws vam meej ces tej kev no nws tsis tshuav lawm. Tej zaum muaj ib txhia ces lawv ho mus raws kev cai tshiab ces ho tsis muaj txog tej keeb tej kwm tej kev cai uas peb Hmoob puag thaum ub tej pog tej yawg, tej niam tej txiv lawv tau tsim los lawm. Tiam sis nyob rau tej lub teb chaws yog hais tias peb Hmoob tseem coj peb li kev cai puag thaum ub ces pheej tseem siv txog tej keeb kwm no. Qhov keeb kwm uas kuv yuav muab tham coj los rau hnub no mas nws hais txog ntawm peb Hmoob muaj tej lub xeem thiab muaj tej cov Hmoob, mas yog thaum twg koj muaj ib tug laus neeg nyob rau hauv lub zos no los sis yog hais tias yus pog thiab yus yawg, nws tau xiam mas tej tub leej ntxheeb, tej tub tej ntxhais xeeb ntxwv tej nyab, sawv daws noj tsis tau nqaij noj tsis tau roj tag nrho, tsuas yog noj tau ntsev thiab mov tsuag xwb no na. Mas tej zaum zaj no ces nej kuj muaj qee leej qee tus nej kuj paub los sis muaj nej coob leej coob tus nej tseem tsis tau paub. Ces yog li cia kuv muab tham los txog ntawm qhov keeb kwm ua cas peb Hmoob nws ho muaj tej qhov zoo li no. Qhov no mas kuv yeej tau mus pom tseeb tseeb thiab kuv ho mus tau mus noog txog lawv cov laus hais tias yog ua li cas thaum twg muaj ib tug laus neeg xiam, ib tug laus neeg tau tag sim neej, tsuav yog thaum twg hais tias tag sim neej lawm xwb ces tej me tub me nyuam, tsuav yog hais tias txheej tub, ho yog ib pab kwv tij yog hais tias ib phaj mas yuav tseem noj tau, ho yog tias tsis yog ib phaj lawm, yog tias hu ua rau cov tub thiab cov nyab mus rau saud lawm mas yeej noj tsis tau nqaij haus tsis tau cawv noj tsis tau roj tej ntawd, mas tsuas noj nyuag ntsev zaub tsuag thiab mov tsuag xwb. Thaum twg yuav muab tus laus ntawd coj mus pam coj mus faus tag mas tej me tub me nyuam thiab cov ua tub ua nyab mam li tau los noj nqaij, mam li tau noj roj tej ntawd no na. Ces twb yog puag thaum ub peb Hmoob tseem nyob rau hav zoov, nyob rau puag pem tej toj roob puag pem tej toj siab deb deb. Ces lub sij hawm ntawd peb Hmoob nws pluag pluag tsis muaj noj muaj haus, muaj tej yim ces thiaj muaj noj, muaj tej yim thiaj muaj haus. Thiab thaum ub ces peb Hmoob ces nws tsis nyob li lom zem niaj hnub nim no. Thaum ub ces peb Hmoob ces nyob ib nyuag lub zos muaj li rau xya yim mus rau 10 yim. Yog koj ib pab kwv tij koj ib pab niam txiv yug, ces sawv daws thiaj nyob ua ib lub zej ib lub zos. Ho muaj tej lub zos loj nyob tau ntxov ntxov puag thaum ub ob peb txheej ob peb tiam neeg los lawm, ces nws kuj coob coob 14 tsib rau yim ntawd thiab. Ces thaum ub peb cov Hmoob nyuam qhuav tsiv nyob rau sab Suav teb los nyob rau sab ciam teb Nyab Laj, ces lub sij hawm ntawd lawv cov xeem, qhov uas kuv yuav piav txog no mas hais txog peb Hmoob lub xeem Vwj thiab peb Hmoob lub xeem Lawj no na. Ces qhov keeb kwm no mas lawv tau tsim muaj thaum uas lawv tau tsiv rau sab Suav teb ua tsam ua rog nyob rau sab Suav teb, ces lawv khiav los nyob rau tus ciam teb Nyab Laj. Lub sij hawm ntawd peb Hmoob tawg ua sab ua sw, nyias khiav nyias los, tej kwv tej tij ib tug los nyob rau ib lub zos, ib tug los nyob rau ib lub zos lawm, ces sawv daws tsis los nyob ua ke. Ces thaum no lawv twb khiav los nyob rau sab ciam teb Nyab Laj ob peb lub xyoo los ua li cas, twb ntev ntev tau tsis paub lub niaj lub xyoo xyov tau puas tsawg xyoo lawm. Ces txawm nyob rau ib nyuag lub zos, lub zos no mas nws kuj muaj li mus txog rau xya yim. Nyob rau hauv lub zos no ces txawm muaj ib tug neeg laus xiam no na, lub sij hawm ntawd txawm muaj ib tug neeg laus xiam, mas lawv kuj muab coj los pam, muab coj los ua dab ua qhua, kuj hu maum phauj tuaj tua nyuj tag huv tib si, kuj ua li zoo li peb Hmoob uas coj tej kev tej cai no huv tib si. Ces thaum ntawd txawm tshwm sim nyob rau lawv lub xeem, lawv lub xeem no mas hu ua xeem Lawj no na. Lub xeem Hmoob no mas yog xeem Hmoob Lawj. Lawv kuj yog tsiv rau sab Suav teb los nyob rau sab qaum teb Nyab Laj thaum lub sij hawm ntawd. Ces lawv txawm muaj ib tug neeg laus xiam, lawv kuj muab coj los ua dab ua qhua ua kev cai, muab coj los pam tau li peb plaub hnub los li cas, ces twb yog hnub tua nyuj no na, twb yog hnub tua nyuj. Ces thaum ub ces kwv tij tsawg tsawg, nws muaj li rau xya yim, ces tej kwv tej tij ho nyob rau ib tug neeg laus, ces tej kwv tej tij nyob rau puag tom tej zos ub los lawv kuj tuaj. Tiam sis thaum ub mas ua muaj ib qho dab tsi ces nws yuav mus neeg tsawg tsawg tsis coob li niaj hnub no, muaj ib nees nkaum peb caug tus Hmoob xwb. Ces thaum lawv tua nyuj tag los lawv muab tus nyuj coj los tseev, ces lawv muab ua nqaij, ua rov ya yuav tsaus ntuj mas mam li kwv tus tuag coj mus faus na. Ces thaum no lawv thiaj li noj su, noj su tag ces lawv yuav haus cawv thiab no na. Lawv haus cawv ces lawv haus haus cawv, qaug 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 cawv, lawv qaug cawv dhau na. Cov txiv neej ces qaug cawv tag, tshuav txiv qeej thiab txiv nruas lawm xwb. Ces thaum no lawv tsis paub ua li cas, ces cov ob nyuag tus txiv qeej txiv nruas ntawd mas neb kwv tsis tau tus tuag coj mus faus yom. Ho tej poj niam mas lawv tsis muaj cai los kwv tus tuag no coj mus faus thiab, ces yuav yog cov txiv neej. Thaum no ces lawv haus cawv tav su ntawd ces lawv muab haus qaug qaug, lawv haus lawv qaug cawv tag huv tib si lawm. Ces rov tau tag kis sawv ntxov hnub ntawd twb tua nyuj tag, maum phauj twb nqa ntsos nyuj mus tsev lawm. Tag kis sawv ntxov tus maum phauj rov qab tuaj saib, saib lawv ua dab qhuas li cas lawm. Ua cas lawv rov qab tuaj saib na niag dab laug tseem dai pem txee uas pem hauv plag pem twb tsis tau kwv coj mus faus. Ces o, niag maum phauj thiaj li hais tias tsuas tsuas nej ua cas, ua dab tsi cas tav tsam no twb tsis tau kwv koj txiv coj mus faus, twb yog nag hmo tsaus ntuj faus lawm na no. Ces o, nws ib pab thiaj maj mam sawv, ib pab kwv tij yawm yij dab laug thiaj maj mam sawv los saib ua cas niag txiv tseem dai rawv pem hauv plag lauj. Ces lawv thiaj li npaj tsuag tsuag kwv coj mus faus lauj. Lawv thiaj npaj tsuag tsuag kwv coj mus faus, ces lawv coj mus faus los tag ces lawv los noj mov na. Ces thaum no maum phauj thiaj li tsawm hais tias, nej cov kwv tij uas nej lub xeem no mas zaum no txiav txij no mus rau tod, tsis pub nej haus cawv thiab tsis pub nej noj nqaij lawm. Yog tias thaum twg muaj ib tug laus neeg los ib tug neeg xiam, mas nej mas yuav tsis tau noj nqaij. Yuav tos thaum twg muab tus laus ntawd coj mus los tag huv tib si, mas nej mam tau noj nqaij mam tau haus cawv na. Ces thaum ntawd lawv txawm haus txij pluag ntawd los xwb rau tom qab no. Ces lawv tej kwv tej tij los sis yog tej vauv, cov ib co txheeb txheeb ces yeej noj tsis tau nqaij haus tsis tau cawv li lawm. Ces tej qhua uas tsis yog yus lub xeem ntawd lawv nyob rau nraum tej lawv tuaj txwm tuag mas lawv yeej tau nqaij noj. Cov uas tsis tau noj ntawd mas yog tseem tseem lawv lub xeem ntawd thiaj tsis tau noj xwb. Tseem tseem lub xeem thiab yog cov vauv thiab cov txheeb txheeb uas yog yus tej ib pab cua los sis yog yus ib pab kwv tij es nkauj muam nraug nus tej yug ces noj tsis tau zoo li ntawd na. Ces qhov no twb tshwm sim tau ntev ntev los rov los puag tom qab no, ib txheej dhau ib txheej, ib tiam dhau ib tiam, ua ua ces qhov no twb txawm los ua peb Hmoob ib qho keeb kwm los txog ntawm lawv lub xeem Lawj. Ces twb yog thaum twb puag thaum xyoo 2004, lub sij hawm ntawd kuv thiaj li rov qab mus ncig txog puag pem toj siab, ces kuv thiaj mus txog hauv ib lub zos. Ces txawm nyob rau ib lub tsev neeg, lawv cov neeg ntawd mas yog xeem Hmoob Lawj. Ces lawv tau muaj ib tug neeg laus xiam, ces lub sij hawm thaum ntawd mas lawv tej tub tej ntxhais tej nyab tej vauv tej mas lawv tsis noj ib qho nqaij hlo li, tsis haus ib qho cawv no na. Lawv tsuas noj nyuag zaub tej coj los ntsw ntsev es ntse mov noj xwb. Tej qhua tom tej tuaj ces lawv cov qhua mas lawv tau nqaij noj. Yog li no thaum no kuv thiaj mus txog rau lawv lub zos no es kuv thiaj mus noog txog hais tias nej qhov keeb kwm tiag tiag puag thaum ub es yog li cas nej ho ua tej kev dab kev qhua zoo no. Ces kuv thiaj mus noog txog ib tug yawg, mas tus yawg ntawd lub npe hu ua Txawj Kos no na. Tus yawg ntawd mas niaj hnub nim no nws tseem nyob, muaj li mus rau 80 los 85 xyoo ntawd lawm. Ces kuv thiaj mus noog tau rau tus yawm no, ces tus yawg no thiaj li hais qhia rau kuv tias lawv qhov keeb kwm thaum ub ces yog zoo li no. Tiam sis nws kuj tsis paub tseeb hais tias puas yog zoo li no xwb, tiam sis nws kuj hnov tej laus hais tias yog ua li qhov uas kuv piav tag los no lawm xwb. Ces lawv thiaj li ua tau ib qho keeb kwm lossis yog ib qho kev cai ntawm lawv lub xeem es los txog niaj hnub nim no lawv tseem coj. Lawv kuj xav hais tias tej thaum ces lawv xav muab tso, tej thaum ces lawv xav xav hais tias tej no thaum ub nws tsis paub xyov yog li cas, ces cia nyob nyob lub puav xyoo es vam meej zuj zus lawv mam li tso tseg. Qhov no los txog niaj hnub nim no lawv kuj tsis tau tso. Ces yog li zaj no kuv tsuas muab piav los xaus li no lawm xwb, thov ua tsaug ntau ntau rau nej txhua leej txhua tus uas peb mam sawv daws soj qab thiab kuv yuav mus nrhiav kom tau qhov tseeb tseeb uas los txog ntawm zaj no mus rau yav tom ntej. Es thov nej sawv daws soj qab tom ntsis peb mam li sib ntsib dua thiab peb mam li noog dua zaj uas yuav txuas ntxiv qhov no mus rau tom ntej. Thov kom nej sawv daws noj qab thiab nyob zoo, peb mam li sib ntsib dua rau lwm zaj lossis rau lwm zaum. Zaj no ces kuj yog ib nyuag zaj luv luv, kuv muab piav los xaus li no lawm xwb.